Да, вы кто? Да, я спрашивал, пытаюсь понять, вот кто вы по статусу, допустим, да, и вот по имени. И теперь вы отвечаете в таком порядке: я, имя и профессию. Допустим, сірер кемзер, я про себя отвечу. Мин Сибдейбін, ӱгретчібін. Ӱгретчібін. Да, я учитель. Мин Сибдейбін, ӱгретчібін. Понятно, да? Ирина. Сірер кемзер? Мин Иринабын, пенсионербін. Так, Майя, сірер кемзер? Ӱгретчібін, чахсы. Людмила, сірер кемзер? Так, Александр, спрашиваю вас. Кемзер? Вы кто? Адвокат. Договаривайте. Адвокат, а смотрите. Адвокат, да, вот мин, да, адвокатпын будет. Да, адвокат, адвокатпын, мин адвокатпын. Да, мин Александрбын, адвокатпын. Ещё раз, давайте. Кемзер? Понятно? Идея понятна вот этого, да? Это представляетесь, вот, вы кто? Да, я тот, да. Чіпче, ещё раз, чіпче. Ісче. А, ісче, не исче, а ісче. Ісче. Во, ісче. Тут ісче, придыхание. Ісче. Ісче. Так, хорошо, ладно. Вспомнили в настоящее время? Фраза понятна? Есть что-то, оставшееся без понимания? Не стесняйтесь задавать любые вопросы по материалу. Всё понятно. Аффиксы мы потом будем проходить, но смысл этой пословицы, каков он, когда хотите подчеркнуть, допустим, да, вот значимость дела, вот, да, и, ну, говорите, идер кізі пір чоғыл, да, тот, который хочет сделать, ему достаточно напомнить одного раза, он уже сделает. А тот, кто, ну да, хоть сколько раз говори, всё равно не сделает. Это вот третья пословица. Вот только читаем уже второй столбик в прошедшем времени. Так, Ирина. Вот, за мной, хорошо? Хайнатхан, пызырған, варил. Харған, жарил. И дальше читайте. Салған, салған, клал, ложил. Алған, брал. Так, ну, если нет вопросов, тогда до следующей встречи, до пятницы тогда. Че по-хакасски паза тоғасханҷа, паза тоғасханҷа, до следующей встречи. Давайте я напишу. Паза тоғасханҷа, тоғасханҷа. Это до встречи, до встречи. Вот так вот, тоғасханҷа, паза тоғасханҷа. До встречи. Че, анымҷохтар, паза тоғасханҷа.